and we know that we will live here in Invercargill. We search on internet because we don't know too much about New Zealand. So we looked that it's really in the south, so we were like, oh, maybe it's cold. But now that we are here, we can see that it's really good city. Yes, sometimes it's cold, but it's really good. I like Invercargill. Que aprendí que Nueva Zelanda es un país muy bajo en violencia, que es muy bonito, tiene gente muy amable y para crear los hijos también es muy bueno. Que este es un país de oportunidades. Si tiene sueños, aquí los puede realizar. For me, it's a good place, beautiful lightning sky. Lightning sky is beautiful. Yes, for me, it's a good place. Las dificultades que hemos tenido es primero el idioma. El idioma, porque igual no hablamos inglés. Pero después, no. Gracias a Dios, estamos bien. No nos ha faltado nada. Tenemos apoyos por la Cruz Roja, por las voluntarias, por otras personas, pero no nos ha ido mal, ¿para qué? Gracias a Dios. Me gusta el idioma maori y el baile de haka, me fascina. Las profesoras tienen mucha paciencia, ellas te ayudan, ellas te pueden explicar si tú le dices, can you repeat that for me? Ellas le entienden y le vuelven a explicar. Y sí, eso. Pues la verdad estoy muy feliz de tener esta oportunidad de agradecer a la gente aquí en Nueva Zelanda. Y yo creo que todos los colombianos estamos muy contentos en cualquier ciudad que se encuentren. Yo creo que son lo mismo felices como estamos nosotros acá. La vida mía, mi vida pues ha cambiado totalmente. Estoy muy feliz de estar aquí en Nueva Zelanda con mi familia, mis hijos. Y yo creo que mis papás en Colombia deben de estar también orgullosos y muy felices de yo haber llegado aquí hasta donde estoy. Thank you to New Zealand. In the people from here, especially to Julia, for helping me in this job. I am very, very happy with my work. Thank you.